Kajeno lenanong la makgulong a matala ke tlo bua ka position. Hore modimo lefatsheng mona o file e mong le e mong maemo a hae. O file mme maemo a hae, a fa ntate maemo a hae. Fa ngwana fa ngwana moshemane maemo. Maemo a re ke ana maemo ke a lefa. Morena ko dule le rona maemong ana o re fileng ona hle. Ngwana ba kamela a re dula le rona morena. Sena ke se seng sa difela tse sa binweng fela. O tlo se botse batho ba baholo matla se fela sena. O dula le rona morena o re fe mohaua ha o re nna molele fela sena se re o re nna molele o re sireletse ho dira se tshojwalo ya ngotseng fela sena e ka rona tseba hore ka jeno ke tlabe ke bua ditaba tsena tseo ke tla ngo bua ka tsona o re sireletse ho dira tsa rona o re nna molele ho tsona motswalle wa hao ka o tsamaela dingaka motswalle wa hao ka o jesa chefu motswalle wa hao kore ha o fofa o tsamaya a be le ntho ka hare ka mona o tabolang pelo ka o jesa chefu ka o jesa chefu ka o tsamaela ntata o batlela ditlakala di tsoma ero sentjena ba tswile a ilo batla batho ba ka mo fang ditlakala a re banna hanka khona o meetsa tjena fela ke tlabe ke qetile ke tla khotsofala moyeng a shebane le ntho eo fela e le bophelo ba hae mommamedi ka jeno ke tlo bua ka position hore modimo o file mo le mo boemo mme boemo mbona modimo o fane ka mosebetsi Hona le mosebetsi o modimo o fileng ona o lokelang ho phetha kwano lefatsheng. Hona le banna bukeng ya dibuka ba nkekeng ka ba lebala ba o renga ha ba ruti ba bua ka bona ba o renga ha ba moruti maine ba bua ka bona wa fumana hore banna bana ba ne ba itseba position ya bona hore na ke feng bane ba position ile ka tsela ya nepaitseng e seng ka o senya batho mabitso e seng ka o senya batho mabitso e seng ka o rera lo batla ho bolaya bane ba tseba hore na ha ba ya positioning ya itseng ba tla ya ka tsela e fe mme ba tla fihla jwang e seng ka o senya batho mabitso e seng ka o bolaya e seng ka o loya no bane ba tseba hore na tsela e ba kore ba ipositiona hantle hore ba tseba o tla phetha mosebetsi wa bona o bua ka bo Daniele o bua ka bo Josefa o tseba ha modimo a sa o file a position yena ya wa o fikala o neile ya wa o file nyona it's our position ya hao re fumane le ka hara GPS wa tseba GPS yena reng ha o batla sebaka motho wa o bitsa a re tlo o fihle ho yena ka pa o fihle ha hae o bo hlaba dintho e re ha ba hlaba dintho tsa lefatshe GPS ya hao GPS ya bona ye hlahise position ya hao man hey modimo o file o neile modimo o qetile o ntse mosebetsi wa hae dintho di matsong a hao hona jwale hore o etsa eng ka maemo a modimo o fileng ona ho wena ro bapala ka ona ho wena ro maemo ano a rohaka ha ona taba le ona o hlomphe ho wena hore wena ka bo wena a o sebetse hore maemo ano a o sebeletse a modimo o fileng ona hona le ntho modimo o neileng yona ma o file maemo o neile maemo ano man sebetsa o tlo sebetsa kwana wa tla bapala man wa tswana kongo modimo a sa o neile maemo le ngwaneno aka o etsetsa mohlolo o etsetsa moferefere
o mamedi mong a re ntate Motaung le ngwaneno a ka o tsamela dingaka ke bona WhatsApp nkwano mona le arohane le molekane wa hao a o tsamaela mo sananeng gore ngwaneno a ka o tsamaela teng Sinna ke molaetsa ko bona mona ho WhatsApp hey man hey modimo o file a o fa o neha le hara maemo ana di COVID man o na le position ya o leng ya o modimo o fileng yona maemo ana a ska etsa o lahlehelwe ke boemo bono bo modimo o fileng bona o tsore batho ba bang ba lahlehelwa ke tshepo ka pelenyana ba bang ba lahlehelwa ke tseo ba na le tsona ka pelenyana ba bang ba kgathala ba itso fihlile mo ba yang teng motho a kgathale fela a kgathatswe ke motho mong o ska dumela gore motho mong a o kgathatse hle o ska dumela gore motho mong a o khine hle o ska dumela gore motho mong a o emise hle o ska dumela gore motho mong a beele bota position yo modimo o fileng yona o ska wa dumela man o ska dumela motho mong a hele bota boemong bo modimo o fileng bona o na le yona o na le bona boemo bo hona jwale o na le bona e le tleke mabenkeleng ha ke khutla ke bue taba tse ding hai le seni fen ke molelwa cho ke molelwa ka jeno ntho di fetula e sa le maobane ka jeno bophelo bo fetula e sa le maobane a sa le maobane ka jeno ntho di fetwile pele ne re sebetsa ka di-postcard a re sa sebetsa ka di-postcard hona jwale re sebetsa ka di-WhatsApp ntho di fetwile o ne o na le batho ba hirilweng kwano mona ba neng ba bala di-postcard fela di fedile di-postcard a di sa leyo ka jeno ha re sa sebetsa ka diplata re sebetsa ka di-dialect ntho tsa boteng ka jeno ke kgona ho bua le wena o ntshebile cellphone ya hao o ntshebile hona jwale ntho di fetwile man hona le mongantsa a dutse nthong tsa khale o dutse nthong tsa khale o etsa hey wena hi hidi hada hodi hey vuga tsoa o nke position o tsamaye le dintho ska tla ntlo tso iphuthetse ka tjale ya mtoho mona o le ntate kapa o le mmemo hey thodi fetwile ngwaneso ha re sa sebedisa le disholo morao tjena ba tswa re sebedisa hey mothe motle hey ntho di a tsamaya hona jwale nka position ya hao ya modimo o file ebile modimo ha o tlwikere ke ya morata man ha maemo a ntse a fetoha modimo o tsamaya le wena maemong ana a fetohang o ko bone ntsu man ha maemo a lehodimo a fetoha man o bone modimo ha a tsamaya le ntsu a o soka man o modimo motle wa rateha wa tseba o bone modimo ha a tsamaya le ntsu maemong a fetohang a lehodimo e se ile spaka ntsu ho bo tsowa ntwe ngwe e tshabehang ho bo tsowa ho bo ba le fifi ho bo moya mo khoro ho etsala ntwe ngwe le hodimo le belebile le khore hey o tlo bona modimo etsa o tlo bona ntsu etsa jwang o bona ha e fetoha mono e tjika e ka e khutlela fatshe a thi a ikhutlele fatshe ntsu ka ihlolena le leng sheba hore na ganyanyana yo ka oh ha yetsa jwalo ha yetsa awusuka madoda reverend inkomfa ukhulume nami tata thatha nami namhlanje ndithatha nawe Thixo emfuke ngisengihamba nawe tata uthini ma urina ndade Motaung ke mametsa hantle hey phuka ke baphile ke tsoa ke re nana o lena le baphile le fetoa ay akutlwa le lemela hao le sele mathakan ami amen ka batla le nna ke phana ke re ndiyakuba tata ndiyakuba thetha nami namhla ndade Motaung re ke nyono le nana o lena nka position ya hao kwela dula fase
nka position ya hao o tsamaya Mofokeng ntate Motaung ntate ke mang seng hona yeo lenaneo le mo supiletsang sale a dulelletse morao nka position ya hao nka baka sa hao o na le mo Modimo o bileditseng teng ska ba wa hama dintho di tla senyeha o le teng oh yeah dintho di tla sokama o le teng hallelujah ema nka position ya ntate Motaung lana o lena ke kgolotso lena ana o lena le kgolotso maemo a mangata ntate ai oh morena hai ntate Motaung nana o lena le fupere lo khora kgolotso Mofokeng ona le momamedi a tlotla sisilla seng ha ka jeno oh yes ona le momamedi a tshwanetseng a eme ka maoto a hae o tlameile ka jeno o keke wa dula fatshe dintho tsa nna tsa etsahala hallelujah utlwile o bua hore o ile ba wa laela le bashanyana batho bashankana ba hao lapeng oh yes mare banna ha o ka etsahala oh amen mohlang le se le kene lenyalong bolella mafumahadi a lona ngwetsitsaka le nna ke ngwetsitsaka ebe ke a ba bolella ke re banna mamelang jale ba tle ba eme ka maoto ba eme ha ona borakgadi kapo bo malome borangwane bo motswana ba hlanne ntate Motaung ba eme ka maoto ba le etsetse dintho amen yemang ka maoto le iketsetse man na le momamedi re tshwanetse mo bolella maemo a Modimo a pitseditseng ho ona o nkile nako e telele o inkile yema ka maoto a hao sena ke sehla sa hao sena ke sehla sa hore ho sisinyehe mono ntso dintho di sa sisinyehe teng oh amen ntate Motaung ka jeno lena ke kopa ke phete hore lenaneo lena le tletse kgolotsenga tabane re atisa ho emela morao re fetohe bapalami bakganni empa hore dintho di tsebe ho loka o tshwanetse o eme ka maoto ba kampa ba re wa tella ba kampa ba re iketse ka ro betere ba kampa ba re o etsa ka re o jwanjwang ho lokile ha ba bue ba kadime ditaba ba bue yes ba ditaba hobane ha o thotse ha ona ntho ba e sebedisang empa ha o ka wa ema ka maoto wa iketsetsa dintho tsa etsahala ntate Motaung ke hona mo phethoho ya bophelo ba hao e hlango ba hona teng ke hopola mantswe a mang Petros a bua epistolong ya pele kgaolong ya bone temaneng ya leshome ya mo le mo nka mo nneho ya o ai abetsweng e leng ka teng ore ntate Motaung o no sebeletsa ka tsela eo ya makama o tuska ba hlotse o dula fatshe sana ke sehla sa o ka tsela ya Modimo o neileng ka yona sebetsa ka yona ntate Motaung ke tsebe ke manga ya sale a dulelletse morao ke kopa ke re mathele bukeng ya baahlodi o na le momamedi ya tshwanetseng a eme kgwebo ya e tshwanetse e sebetse mamela hantle o keke ya dula dintho di le jwalo ya ka maoto hao ho na le re tshwanetse mo bolela talente ya Modimo ha o neileng yona e tshwanetse e bonahale palesa e soka ba ithunya tshwanetse e bonahale baahlodi kgaolo ke ya bohlano ke ya ho yona moruti wa ka Baahlodi chapter 5 Baahlodi chapter 5 momamedi e mong a baahlodi ke in Judges chapter 5 Judges chapter 5 ke ho yona ntate Motaung a ke re qale temaneng ya botshelela mona mehleng ya Shamgare mora Anathe le mehleng ya Jaele ditsela di ne di sa tsamaui baeti ba ne ba kgelohela ditseleng tse fapohileng ntate Motaung Bibele re mehleng eo ya Shamgare mai bona le tsela tsene di blokuwe di sa tsamauwe
ntate wa teng ho na le batho ba ne ba nahana ba ouna ditsela tse seng tsa bona ho na le batho ba ne ba nahana ba ouna dikantoro tse seng tsa bona ho na le batho ba ne ba nahana ba ouna difeme tse seng tsa bona ebile se bua mantswe a re mehleng ya Sankare mora a mathe le mehleng ya Shaela ditsela di ne di sa tsamauwe batho ba ne ba kgelohela ditseleng tse fapohileng o bua nnete ntate Motaung e re ke tolo ke temana ena batho ba ne ba hana ho tsamaya tseleng e ntle ba ne ba nka tsela e kgelohileng kore ba nka tsela e kgelohileng le tsela e nepaetseng kore ba etsa dintho tsa bona ba hloka nnete motho o buile le yena le dumellane le yena a hloke nnete e ska ba motho wa nnete a be le leshano ntate Motaung ditsela ne di le teng tse tshwanetseng di tsamauwe mainehle monna empaneng jwale ba ne ba ikgethela ditsela tse sa tsamauweng tjhesa tse fapohileng tjhesa ke mana bosupa bua maiswana re balaodi ba ne ba hlokeha Israeleng ho fihlela ho ba ho ema nna ke le Dibora ke ema eka ke le ma Israele ntate Motaung ho fihlela ho ema mmeno ya bitswang Dibora a ema Dibora a re nke ke ka dulela morao dintho tse di tshenya tjena a ema Dibora ho nkuwa ditsela tse kgelohileng a ema Dibora a re nke ke ka dula fatshe ho le tjena a re ke tla ema ke be ma Israele nna ntate Motaung wa ema ka maoto halala le ditsela ne di sa tsamauwe kore di ne batho ba ne ba di hana a ema Dibora o ke ha ba tjena a tshama tjale thekeng a re nthwena ke tla shana ka hore na maemo a jwang empa nthwena ke tla elwana ntate Motaung ke mang o seng hona yeo lenaneo la makgulong le mo kopang hore ema ka maoto wa hao ema ka maoto wa hao ska ba hlotse o emella morao wena matha lebelo o tsa nnete ba hore dintho di a etsahala bophelong ba hao o ska ba wa emella morao bebele bua mantswe yana e re Dibora a ema ka maoto bua hle ntate a ema ka maoto are o ke ke ba hanna ha etsuwa tjena ntate Motaung ne di sa tsamauwe ditsela amen ha bana bibele e nngwe e bua ka di-highway nda ho no sena motho a neng a tsamaya pele bibele re ba ne ba nka ditsela tse ding ntate Motaung haleluya e re batho ba motse ho bua nnete ba ne ba tshohile ba sa tsebe na ba ka etsa ho fihlela ho na le yana le sebete mmeno a re wa tseba ke enough is enough mmeno a re ho keke ha etsahala ntho tsena ke le teng haleluya momamedi a ke tsebe na o e badile na e re a ema ka maoto haleluya a re nthwena ya hore ke dule fatshe dintho di ne di senyehe ke le teng e a fela ka sheno lena nthwena ya hore ke emelle morao bophelo bo be tjena e a fela ka sheno lena ntate Motaung ho na le momamedi hoseng ha ka sheno ya hore mo sutumetsa hore a eme ena ke nako ya hao ke sehla sa hore o eme ka maoto ema ka maoto man ema ka maoto o ke ke a dula o le tjena sana ke sehla sa hore phetoho di bonahale bophelong ba hao ha eme business eno o ke ke wa tla hlolwa ke batho ba bang man o ke ke wa hlolwa ke batho ba ka tsebo e kana o na le yona ya business ya hao ya ba ya kwalwa fela batho ba bang ba tsamaya hodimo fela ema ka maoto wa hao take your position man nka position ya hao haleluya ntate Motaung bibele re o bua nnete ditsela ne di sa tsamauwe haleluya batho ba ne ba nka ditsela tse kgelohileng fihlela o ema emong a reng a re ke re kgutleleng tlapeng son re ke re ngone re ke re bone hore na re fapohile kae ntate
Ntate Motau ona le momamedi a tshwanetseng a khutlele drawing board-ong. Dintho di keke tsa dula di le jwalo. Amen. Empa re tshwanetse re eme ka maoto a rona. Wa tseba ba batla dintho di etsahale bophelong ba hao. Oh yeah, oh yeah. O tshwanetse wena o eme ka maoto a hao. Yeah. O ska ba wa emela batho ba bang hore ba o etsetse dintho. Bothata ba rona ke hore Ntate Motau re fa batho ditoro tsa rona. Maine. Ha se batho ba tšhaisa ka dikoloi tsa bona. Jwale koloi ya hao ye bitswang toro ba tlo e etsa Ntate Motau. Oh yes. Ba tlo etsa ntho e ba e ratang. Aya. Ke bukeng ya Mateo kgaolo ke ya 25. Leka tsho ka rotla ka katameng re a o Mateo jwale. Matthew chapter 25. Ntate Motau ha re ya bukeng ya Mateo kgaolo ya 25 diboro sa eme ka maoto wa na ho emela morao ke neng batho ba phalla ka yena ke neng batho ba phalla hodima hloho ya hae ke neng batho ba phalla hodima batho ba motswako ha eme le yena fela empa o eme batho ba leng tikolohong ya phelang ho yona o eme batho ba leng sedika di pensang ho sona hore dintho di keke tsa ema kapo dintho di keke tsa tsamaya ka tsela yo ntse di tsamaya ka yona Ntate Motau nyema nako ya hore dintho di tsamaye ka tsela e fetohileng. Amen. Mme o batla dintho di fetohe tshwanetse o fetole tsela yo nahanang ka yona. Amen. Hobane mathata ke a rarollwa ke monahano wa ile wa etsa mathata. Tshwanetse o fetole tsela yo nahanang ka yona. E hore o tshwanetse o nka position ya hao. Jwale ha o nka position o tlo kgopisa batho. Ke kopante ke dumellwe lenaneo la makgulong. Oi. Ke pote kgaolong ya 25 bukeng ya Mateo e fankgeding. Ke ho yona ntate wa ka. Ebe Ntate Motau a re qala temaneng ya 14. Re momamedi ke 14 hobane ho jwalo ka motho ya etang e o itseng hobane a bitse bahlanka ba hae a ba nela letlotlo la hae. Anea e mong ditalenta tse 5. E mong a monneha di le pedi e mong a newa e le nngwe e mong le e mong a newa ka matla a hae ya ba o a tsamaya. Ntate Motau re tshwanetse re elellwe taba ena hore ho na le ntho e Modimo a re neileng yona. Ka nnete. Ho latela matla a rona. Ka nnete. Ye molemo ntloela dula fatshe. E mong le e mong. Ye molemo. Hey mai. Bebe sojanore ye molemo. Jo. Aneo le kana mashai. Empa ha o ne o tshwanetse o e sebedise. Ho na le mabitla ka jeno lena re ka yang ho ona ra fitjara phaphatha o se bona. Ata o bolellang ha ka ba kgona o sebedisa talente. Ntate Motau re ko bolello sena ka jeno mohlanso ya bafu. Ba bang re tlotla botsa re na sene ke o neile sona o entseng ka sona. Mai. Ya molemo ne o tlola ona o ntse blame batho ore o blame maemo o ne we na le ntse Modimo o ne ile nyona tlola o sheba bo mamba tsa maka dikoloi tse jwang tlola o sheba mamu dula ntlong e jwang ho na le ntse Modimo o ne ile nyona e sebedise ha ona se ka hlola Modimo wena Modimo ntho e batlang ke re o sebedise se wa neileng sona Ntate Motau a ke re thewe ka temana jale ba se ba ne o ke re ke le bo mruti ye molemo o latela matla yabo jale ye molena o na lora ba sa ba tla phaphela ntho tse sentsa a phaphele ntho tse sentsona ka matlano o tima ine ko ba tshwara le lenaneo la makgulo nya ba batla dintho tse sentsa hae bua maine le hore Ntate Motau monne o latela mashao maine hle o ne o latela potential ya hao hallelujah o ne o latela seo Ntate Motau se dutseng ka hare wena ha ona na wa ntho kgolo wena bana e tla o phoka ntho eo maine bothata ke hore ntho ha o e batla ile hore o keke wa e kgona e tla o senola e tla o phoka e tla o se Ntate Motau njo ba se ba ne uwe ha re tswele pele ye mong le mong sa ne uwe moruti wa ba bebele se bua mantswe yana ebe
ya nkileng ditalente tse 5 a phakisa aya a hweba ka tsona a rua ditalente tse ding tse 5 ya nkileng ditalente tse 2 a rua tse ding tse 2 le yena ka mokgwa o jwalo empa ya nkileng talente e le nngwe aya tshekafatse me a epela tšhelete ya morena wa hae ntate Motau yemisa mo ke a ema nta yemisa mo ya nkileng tse 5 a ema ka maoto ha mai a re ntwela ke batla ho e atisa a re ke batla ho bona keketseho nthong ena amen empa ikeke ya etsahala e le hore ntate Motau ha ke nke kgato le yankileng talente tse 2 ha shebe yankileng talente tse 5 moruti maine tlokwana ntate Motau ha shebe yankileng talente tse 5 shebile talente tse 2 bothata ke bona ntate Motau bua maine re sheba ya tshwereng talente tse 5 re lebala talente tse 2 ntate Motau nyemela ka nqena ke kopa ho feta ya tshwereng talente tse 5 o sebedisa talente tse 5 ya tshwereng talente tse 2 ha shebe ya tshwereng talente tse 5 sheba talente tse 2 sebedisa ditalente tse 3 ntate Motau wa di sebedisa ka mo modimo mo file matha ka teng jale yana le talente e le nngwe ke kopa re kere mo etele o sena ka jalo lena ntate Motau ona le a tshwanetseng a eme malenteng tlohella o sheba ntho tsa batho re a o kopa lenaneo la makgulong stop o shebana le batho shebana le wena tlohella ditaba tsa batho shebana le ditaba tsa hao hore na mmango palama ya se lebaka la hao hore mmango dula ka ya se lebaka la hao ntate Motau ga ke le shebenwa o tseba ka utlwa ke e rata mona o ga teng ke e rata mona ha yana le talente tse 5 ha ona motho a mo shebang o etsa ntho a etsang gore na o shejuwe ha shejwa ore nna ke shebile talente tsa ka tswela pele amen ba ka nna ba bua ba reng gore nna ke tshwere ditalente tse 5 sebedisa mekgwa ya hae ya hore talente tsena di eketsehe ntate Motau gore na mang gore motho yena o na le ditalente tse 5 o tswela pele haleluya jale ho na le ye mong ntate Motau ya tshwereng tse 2 a ke re mo etele le yena mo etele nta ha shebe ya tshwereng talente tse 5 ke mo ratela ntho le yena mme ha eisi kapo ho bua yana le talente e le nngwe hampe ya hle shebile talente tse hae tse 2 haleluya ke kopa ntate Motau re ke re fete matho a mana ya mahlano re ke re entlonyela ho na le yana le talente e le nngwe yabo ena hana le talente e le nngwe bebele ba se bua mantswe yana ntate Motau a khoye ho yena monna ya tshwereng talente ena e le nngwe empa ya nkileng talente e le nngwe aya a tshebafatse mme a yepela tšhelete ya morena wa hae ntate Motau jwale ha a tshwere talente aya a tsheta bebele sebedisa mantswe yana a fitla a yepela bebele ya senyesemane re he buried it ntate Motau o bolela a yepela a ipata jwale ntate Motau ke kopa ke dumellwe ke le moruti wa Mosotho gore haeba wa ipata ho bolela gore ho na le phihlwa mona moruti maine mme ntate Motau o ke ka bana le lepata o sena batho ntate Motau yemela ka tena yena o etsa lefu ka talente ya nang le yona yena o isa mabitleng talente ya nang le yona ka ke tsebe na o e bone na bebele a yepela a ipata mobung ntate Motau ha ka ipata mobung ene ko bolele ho na le di-aftertears tse etsuwang e le hore talente e patuwe haleluya ntate Motau monna yena kapa motho yena o epela o pata ntho o isa mabitleng ha ke tsebe ke manyaka buana re nkeke ka epela o tloha ka jeno ha ke tsebe ke manyaka hana ngare ke a hana ho isa mabitleng tse modimo a mphileng yona haleluya ha ke tsebe ke manyaka ya manka
maoto re ke a hana ho isa botaweng ke modimo a mphileng yona nthola modimo a mphileng yona ke a hana ho isa bohloleng ke a hana Hallelujah. ke manyaka hana ka ntho modimo a mo nneileng yona yena ha ke phapi Hallelujah. ke mo yana tshwereng talente e le nngwe o tsheka fatshe a epela a epela a etsa lebitla ha etsa lebitla ha keta ntate Motaung ke a tsapa o ile ba etsa le pulo ya lejwe e tshwara ona mo ntate hanyane fela re ye mabenkeleng hanyane fela For the love of the game. ebile mohlomo ntate Maine ha qeta ho iepela jwale a nka maeto a shebana le taba tsa batho a kena next door a tswa a kena opposite a tswa a ntsa bua le dintho tsa batho a bua a tsama a blame batho a epetse ntho e modimo a mo fileng yona ntate Motaung a isa mabitleng yena ka boyena yena a epela etsa ha bana le phuphu ya talente tjo ntate Motaung o bona molaetsa o kena ye mongare o isitse talente ya o bina mabitleng ai ma a re ka tsela e modimo a mo neile ka yona a epela talente eo yes a isa moruti modimo a mo neile ditsenolo yeah a epela talente ka zipi moruti Maine emela ka nqena a epela talente a inka isa mabitleng ntate Motaung monna yena ke kopa momamedi kolo bala temana yena ga se nna le ntate Motaung re ingollang bebele wa epela ha epela a kenya mobu ntate Motaung bebele ya senyesemane e bolela hore wa epata kapo ka lentswe le adimilweng ho thwe he buried it a epela a bitlela ai ntate Motaung ke kana go utlwa bua sesotho se molodi wa diphalo a bitlela a nka ipata o hloka ha tloa mona o etsang nako tse ding re blame maema moruti Maine ke kopa nana na makgolong eme hantle re blame maemo ile hore modimo na le talente a neng a re fileo yeah re batlo ya matamaoto wa rona amen ke manyele nana na makgolo le bua le yena ntate Motaung le ha le kenang ke bona Lesotho le teng fana ba impactetela Smith ke a bona e teng ntate Motaung Leeds ke a bona o teng mona ntate Motaung ba ntse ba kena go bolella go mosoma wa tle ba ntse ba kena ba re nana o lena le phame ka tsela e makatsang hallelujah mare ba ema ka maoto ntate Motaung re ke re ba shebe monga bona o tlo gutla tsa tsileleng a kwa itshwara hanyane Maine hanyane fela re ke re ho momamedi hlapho ntate Maine metsotso ya kakata tswela pele morenaka ntate Motaung re kale mo re tabileng teng yes mehleng ya Shamkhare ha le mehleng ya Jaele amen itsena ra di sa tsamauwe oh yeah ntate Motaung o no bile ho mmetse jwang ditsela se di sa tsamauwe ntate Motaung ho no ho mmetse okwa ditsela se di sa tsamauwe fitlhela ho ema Medibora re mona ho tlo tsamauwa mona fitlhela ho ema emong e le hore ho na le Shamkhare wa mo hopola Shamkhare re kile ra bua ka ena ka kapa monna a neng a hlaba ka tsenene ya diphoofolo bua Maine ne ntate Motaung ditsela ne di sa tsamauwe fitlhela ho ema bebele re ha ema Dibora bua ntate Maine ke mang Dibora wa lenaneo la makgolo wa re njale ke ema ka maoto amen ha ba ditsela ha di sa tsamauwa nna ke ema ka maoto ke tlo tsamaya ditseleng ha ke tsebe ke mang ya ka bua mantswe ana re le ha o ka thoko nna ke tlo tsamaya hallelujah ke tlo ema ka maoto wa ka ntate Motaung momamedi wa ipotsa ne re le kae ne re bukeng ya baahlodi kgaolong ke ya bohlano ya re tloa kgaolong ya bohlano ra ya bukeng ya pele ya Petros kgaolo ke ya bone temana ke ya 10 jwale re qetella mona ho Mateu kgaolo ke ya 25
ditalente mona yale monga bona khutla ntate Motaung ke kopa we qale temaneng ya 20 re tsebo kwala lenaneo la magulong e re ke ho yona ya ba ya nkileng ditalente tse 5 o tla a hlaisa tse ding tse 5 a re morena o no nneile ditalente tse 5 bona ke ruile tse ding tse 5 ka hodima tsona ntate Motaung ya ho morena ha e ho batho wa bona ntwe ke ratela nyeno yana le talente tse 5 ha na show off yabo o ya morena ke tsena tse 5 tsono mphile tsona itsena ke di artists ka tse ding tse 5 le shumeklina amen ha ka tla tsolo morena bua mantsena verse 21 ere bibele re morena wa haya re ho yena ke hantle moshanka ya modimo ya khabane alala bile khabane dinton di sekai ke tauba ho di matsengata tena thabong ya morena wa hao ka tla le nne di talente tse pedi ya re morena o no nne di talente tse pedi bona ke ruile tse ding tse pedi ka hodima tsona morena pheta ona mantsonga tse Motaung haleluya ya verse 24 ya neilweng talente e le nngwe le yena a tla re morena ke o tsibile hobane o mo ya thata ya kotula mo sakang wa jala teng mme o bukella mo sakang wa hasa peo teng o nontse engela bile ke hona mme ke ile ka pata talente ya hao mobung bona e santsane le yona ntho eo ya hao ha ntate Motaung ha go utlwele ha go utlwe sama shisha o tla ka ditaba ha tse ka talente ke lutlwe ha ke lutlwe ha tsone tsa shaise talente o tla ka ditaba botata ke rona ho re tshetse ditaba mpa ha re a tsala talente ha maine o tla ka ditaba re tshetse dikobiso ha re a tsala talente o tla ka ditaba re tshetse ditshabo ha re a tsala talente o tla ka ditaba sa tla ka ditaba mona morena hona wena morena ke tsebile o ne wa talente le wena morena o ja batho dintho tsa bona o phela ka o ja batho dintho tsa bona morena re hey wena hey o ntlela ka ntho tse ka dikokotswana hey ko file talente ba ka blame maemo o mpulela hore a ke go neile talente amen tata Motaung le bana ka shemile ne ba lenana o lena le ba phepetsang amen motswadi o entse ntho efe kapa efe o batla o blame motswadi ka jeno yes ska ba batla o blame batswadi o nyakola letsogo la hao amen tata Motaung o tla morena na o reng ho yena e kwale maina verse 26 ya ba morena wa hae wa mo araba re hlanka ya nlonya ya sebodu ha maina hai ntate Motaung hai o lunya bile o sebodu o bodile ka le tlhoela nano lena ntate Motaung le ankimela o newe impane o batla o blame maemo o no o tseba hobane ke kotula mo ke sa kanka jala teng mme ke bokella mo ke sa kanka ha sa peo teng yeah o impane o nka talente yaka ko thusang ka tsona wa di se o lo di checkela ho tloa mo o complain nna hape yeah man ntate ka lebitso la morena Jesu re a leboha ka lenaneo la makulong re ema ka maoto jalo o ka bile banka di talente tse 5 talente tse 2 ntate re ema ka maoto re thuse hore re nke position ya rona ka lebitso la morena Jesu Christ amen wa tswa mainene ke re ke tswela pele ka yona le nna ne ke re ke tla ngola dipoto se ke futhumetse mona o ka o bona mono wa tshisa ha o khone lo hata fatse ma ntate Motaung hala ntse kena mmela e tsentse kena ona le a blame man dintho ne di dutse matsohong a hae o ya blame ntho ne di le matsohong a hae o ya blame yeah o blame ka jeno lena o blame ntate ha nkitse semetho ntate ha no nonne wethuto wa hana wena wa ya university na tshwanetse o tlale le ngwana wa tlaleng ngwana ka hare o kgone o sena ka jeno re o ka nna khutlana morao wa nka position ya hao
ke a leboha ntate Maine. a re fe modimo sebaka etse mosebetsi. Mmamedi re batlile re qala fatshe le Maine. Tloela ho blame maemo. O jwetsa motho ya mo thusitseng, ya mo fileng ho itseng hore a phele, o ya mo blame a re tsamaya man o se bodu man. A re o se bodu bile o na le pelo e mpe o lonya. O se bodu o bodile ka puo tseo tsa hao. Ke a o thusa o ntjwetsa hore ke o ja dintho wena. Tsho jwalo Bibele. O se bodu. Ma ska blame maemo. Ke kwala hona teng mona mo Mamedi. Lenano lena o ka nna ithekela lona. Ntate Motau nda bua mantswe a matla. Batho o tletse ka talenta ya leshano. Ha re tlamaya o morena ka morena go romile. Taba ke tsena. Talenta ke leshano o shebana le maphelo a batho motho lefatsheng. Yo ntate Motau nkile wa matla. Ke modimo a lefile ngona e la re hlabolla moyeng. Ke aleta ka monana ka X5 Virginia. Thobela ntate Motau le moruti Maine ya wa tsa theory ya le ho neng khuthaditse man ka baka lokolo a moyeng wa tsa mo bophelo o nyaka ntwa bophelo o nyaka maikemisetso ya khuthatsa theory lena bontate ke re e modimo a bellena lo ke le tsema tshetse bophelo kra wa eng khuthaditse man o sa kgathalla hore batho ba reng ke potsere pele ke mo ke yang wa de ba bolela ka nna ba ri eng but pele ke mo ke yang bophelo bo nyaka ntwa bo nyaka maikemisetso batho gore ba reng ba bolela eng ba go fetša matleng ba tswe potsere pele ke mo yang le bolela Shadrack ka Orange Farm Thobela. Yo dumela ntete Thuso dumela batho ba lena la ka jeko ka le bua le nna ke Johanna ke bometse ke le Kasente ka mona ka Randburg. Yo le bua le nna ntete Thuso wa tseba ke ntse ke blame maemo fela ke setse bo robaneng ne ke se aware hore modimo le nna o mphile maemo a tlameleng ka emela ka maoto jalo lenaneo la hao ka jeko le bua le nna ke tlo ema ka maoto ke nke boemo ba ka ke le wa ntete Thuso. Tate Thuso batho ke dibodu ntate Thuso ba ne ba fuwe ditalenta tse ileng tsa batswadi ba bona di le matsong a bona ba fihla ba di tsepela ha ba qeta ho di tsepela ba blame batho ntate Thuso ra leboha ka thuto ya yo rutileng ka sheko ba tlohele ho blame batho hobane dintho di ne di le matsong a bona ntate. Ke o taba mo Mamedi motle nano lena le bile matla haholo le bile matla ka tsela e makatsanga me ke rata o leboa wena mo Mamedi ya mamelanga lenano lena la makgulong a matala.